11 hours 15 minutes on platform number 1. कृपया ध्यान दीजिए, सूरतगढ़ से आने वाली जयपुर को जाने वाली गाड़ी संख्या 197220 सूरतगढ़ जयपुर एक्सप्रेस अपने निर्धारित समय पर चल रही है। इसके यहाँ 11:15 पर प्लेटफॉर्म नंबर 1 पर पहुंचने की संभावना है। May I have your attention please? Train number 197220 Suratgarh Jaipur Express from Suratgarh to Jaipur is running on time. It is expected to arrive here at 11 hours 15 minutes on platform number 1.